Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Hozir mana Gvardeyskiydagi 400 tuxli karobkamizni to'liq video obzorini ko'pchilik so'ragan edi. Shunga hozir qilib beramiz to'liq video obzorini. Bu uyimizni hozir ko'rinishidan oddiy, lekin mana bunaqa необычный планировкада bu orqa xonalarni o'yini tarafi bo'ladi bu. Торсотых, они вёда гараж, это машина где, вёда летняя кухня где, джой. Торсоту холле, тор икки сотых где, они у нас котте бино. Инде хазар бино на ичида, азгине, маломат бирварамизе, вёда ашхане кергенде, кеген битте котте холл, у нас сиге, кеген кергенде чап колле зал, у нас. Котты. Кеген бу уйымызаны залыге отдельный вход бұны. Нағасы кірілады. Беуды мана летняя кухняны джой. То есть уй асоси биновынық ортады болсы, кеті четеді ойна тарапы бар. Бу 5-ті хонаге болынге, 2-ті хол. Так, бу бірінші қават, беуды бітті спальня, озыны санузелы біла. Енді хазыр теппаны. Мен бітті абзор қы берема, енді өзі бізі коробкаланы абзор қымасты, лекен көпчілі сұрашатты, енді коробкаланы абзор қы берейлі деп. Шуан үшін көпчілігіні талапларығы бін оған. Бұяды, мәне, икінші қаватты бітті қол. Кеген, бұяды, мәне, бітті спальны өзіні сан өзілі білін. Бұяды, мәне, бітті спальны өзіні сан өзілі білін. Ва, үшінші спальны, то есть, Типіде үшті спәлі үшілі өне өзіні үшіде санузел қылары білін. Бабу ану қотты радетелескі спәлі өзіні үшіде гардеробы ба қотты кені санузелі бар. Гвардейскейді жөлешкен бұ қолымызы еңгі махалы. Хәм өйлі еңгі. Үшіде 70% адамызы көчіп еліп яшеш батты. Торсотых, добротный коробка, где-то 500 квадрат. Нарханы 150 мин домызы, телефон қылылы, келіштіріп, чырайлы қылып. Каперамзы, Real Estate Murod, қызметлі басы телефон қылылы, 90-806-40-40. Жүді чырайлы, сыналар ем, планировка ем, уйы чизілген ем, жүді необычный.